Kangaatsiami saarulliit angisuut ukiuni kingullerni pingasunngulersuni ikilinerat aalisartut maluginiarpaat. Tamanna aamma nunaqarfiup innuttaasa atugaatigut malugisassaavoq. Tassa massakkut aalisarneq oqarsinnaavunga uninngasutut isikkoqarpoq maani Kangaatsiami. Assigiinngitsunik nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarina. Sinerissap qanittuani umiatsiaararsorlutik aalisartunut Grønlandsbankimit aningaasaliiumajunnaarnerat illuinnarsiortutut Siumup inuusuttaasa suliniaqatigiiffianit SIS-imit isummerfigineqarpoq. Umiatsiaararsortummi inuussutissarsiornertik ingerlatiinnassagunikku aningaaserivimmit kiffartuunneqarnissaq pisariaqartikkaat, taakku nassuiaapput. Tassa aalisartumik nikerartarpoq nammineq atortoq. Ilatsiaq Markussen Nuup eqqaani qaleralinniarnissaminut neqitsersuivoq. 3 timer missaa sinnerluguluunniit suliarisinnaasarput. SIS-ip aalisarnermut ataatsimiititaliaani siulittaasup tullersortigivaa. Grønlandsbankip umiatsiaararsortunut aningaasaliiumajunnaarnera sinerissap qanittuani aalisartunut suusupaginnittutut isigaa. Allaat oqariartorfigineqarpoq nunamut qaqiinnartariaqarnissaanut. Sinerissap qanittuanimi umiatsiaararsorlutik aalisartut qaammammiit qaammammut qanoq isertitaqarsinnaanissaq nalujuaannarpaat. Aningaasartuutinik taakku qaangissanerlugit, angunngitsuussanerlugit imaluunniit aningaasartuuteqarfigereerikkani annaaginnassanerlugit nalujuaannarpaat tamanna. Umiatsiaararsorlutik aalisartut ukiuni kingullerni 50 procentimik amerlisimammata Grønlandsbankip umiatsiaararsortunut aningaasaliisarunnaarnissi ilaatigut aalajangiuppaa. Taamaakkaluartoq kinaluunniit aalisartoq aningaaserivimmik isumalluuteqartuarnissaq pisariaqartikkaa, Ilatsiaq Markussenip oqaatigaa. Piumasaqaataavoq akuersissummik pissagaanni qaleralinniarnermut umiatsiaaqqaarnissaq. Taavalu umiatsiartaarsinnaajunnaarpoq Grønlandsbank aqqutigalugu aalisartunngortussat nutaat tulliit. Grønlandsbankenili piujuaannartitsilluni aalisartoqannginnera aamma peqqutigalugu umiatsiaararsortunut aningaasaliisarunnaarlutik aalajangerput. Taamaakkaluartorli sinerissap qanittuani kilisaatersortut Grønlandsbankenimit eqqorneqanngillat. Tamannalu illuinnaasiornerusoq Ilatsiap aamma oqaatigaa. Aalisartutummi aallartinniaraanni. Umiatsiaararlu nutaaq isumannaattoq atortussallu pitsaasut tamaasa pigereerlugit aallartissagaanni nutaajutilluni 400.000 tungaanut massakkut akeqarpoq. Grønlandsbankenip aningaasaliisarunnaarnera nunatsinni tamani saarullinnianut aamma eqquinerluttoq siulittaasup tullersortaa isumaqarpoq. Aalisartunuinnaanngitsoq ernumanartumik sunniup, inuiaqatigiinni tamani sunniup, aalisartuni ilaqutariinni tamani sunniup. Aalisartoq motoriaruni massakkut Grønlandsbank isumalluutigisinnaajunnaarpaa. Aqutsiveqarfinni ukiumut pisassiissutigineqartartut TAC-it tassalu umiatsiaararsortunut aamma 6 meterinit anginerusunik angallataatilinnut ataatsimoortumik pisassiissutigineqartartut piujuaannartitsineq aallaavigalugu aalisarneqartartut Ilatsiaq Markussen isumaqarpoq. 6 meterinimmi anginernik angallataatillit pisarinngitsuugaat umiatsiaararsorluni aalisartunut pisasseeqqinnermi tunniunneqartartunut naapertuuttarmata. Taamaalilluni TAC malillugu piujuaannartitsinissamut oqalunnut taassuma iluanereerpoq tamakkerneqarnerlu ajorpoq umiatsiaararsortunut paggatissaat taakku tamakkerneqartartut. Angallatinnik pisarineqarsinnaasut suli qaqinneqartanngillat. Grønlandsbanken akissuteqartinniaraluaratsigu ullumikkut iluatsinngilarput. Qanoruup ikerinnakkut aallartinnera ajuusaarutigaarput, teknikkikkut ajutoortoqalaarnera pissutigalugu taamaattoqarpoq. Kangaatsiami saarulliit angisuut ukiuni kingullerni pingasunngulersuni ikilinerat aalisartut maluginiarpaat. Tamanna aamma nunaqarfiup innuttaasa atugaatigut malugisassaavoq. Assimi uani Kangaatsiami aalisartut saarullinnik qaluuleruttornerisa nalaanneersuupput. Allaallumi tunitsivik ulikkaartoorluni tigooraajunnaartarsimagaluarpoq. Tassa maani Kangaatsiap eqqaamiuilu katuutileraangatsigu ilaanni ullormuinnaq matusarpoq, tunitsivik. Taamaalinngikkaangami aalisartunut killilersuineq niuliassanik pilertarpoq. tamakkuli oqaluttuaannanngorput. Tassa massakkut aalisarneq oqarsinnaavunga uninngasutut isikkoqarpoq maani Kangaatsiami. Saarulliimi Royal Greenlandip tunitsiviannut tunineqartartut 2016-imi amerleriarujussuariarlutik 2018-imi ikilerujussuartut uku kisitsisit ersersippaat. Tamannalu aalisartup aamma maluginiarpaa. Ukiut ukua kingulliit marluk, 17 18-ilu eqqarsaatigalugit, aalisakkat saarulliingammik sakkortunerullugit, malunnartumik ikiliartorsimapput. Ukioq manna aamma allaanerunngilaq. Ukioq manna tassa aggustiliinnartoq saarulliit tammarnikuupput maani nalitsinni. Takkutsilaartaraluarpoq kisianni ingerlaannaq aamma tammakaqqittaq. Saarulliillu pisarineqartartut mikinerulernerat malugaa. Takkuteruttoramik angisoorsuit takkusimaarnikuupput angisoorujuit. Taanna ukiuni kingullerni akuugaluarpoq kisianni mikinerit ikannerullutik. Ukioq manna saarullieraaraminersuit bundgarnit naperartartut mikisuaqqat. Akuugamik. Tamakku tunisinnaannginnatsigu aamma kuinnartarpugut soorunalimi. Tamanna Royal Greenlandip Kangaatsiami tunitsivianit aamma malugaat. Ukioq manna eqqaamaniakkanni juulip tungaannaanut saarullilerivugut nerpiliorluta taava aggustiminngaanniit maannamut pisiortorpallaanngilagut annikitsuaqqat sukkut tamaana. Tunisassiorfimmi sulisut 20-pput. Saarulleqanngikkaangat angerlarteqqiinnarneqartarput. Soorunami suliassaqannginneranni sulisut angerlarallartitaanikuupput kisianni massakkut tunisillattaarnerisigut suliartornikuupput. Saarullissaarukkaangatta angerlartikkallaannartarpugut suliassaqartikkunnaarlugu. Kangaatsiami eqqaanilu saarulliit anginerit ikilineri Kommune Qeqertalimmit aamma malugineqarpoq. Piareersarnerlu aallartereersimasoq borgmesteri Ane Hansen oqarpoq. Tassa aalisartut piniartullu isertitakkamikku annertuumik malugivaat. Aammalu nunami suliffiit, soorlu Kangaatsiap eqqaanilu saarullinnik tunitsiviugamik taakku aamma suliffeqarnikkut malugivaat. Taamaattumik nutaamik eqqarsartariaqalernikuuvugut allatut ittumik. Suliassat suliffeqarfinnullu eqaattumik nuttarsinnaaneq aamma eqqarsaatigalugu. Inuussutissarsiornikkullu ineriartornissamik Kommune Qeqertalimmit aningaasaliisoqartoq borgmesterip oqaatigaa. Soorunami inuussutissarsiutaasinnaasut allat ineriartortitsiumasut aamma alakkaamasorujussuuagut. Tamanna pillugu aamma kommuni ukioq manna immikkut ittumik aningaasaliinikuuvoq 3,2 millioninik inuussutissarsiornermut siuarsaanermut tunngasumik suliffeqarfimmik pilersitsinissamut. Aamma aappaagukkunni taamatut aningaasaliissamaarluni taavalu aamma sillimmatit immikkut ittumik aamma aningaasaliinissamut siunnersuuteqarluta aappaaguani. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmi atugarisat ernumanartut pillugit parnaarussiviit kattuffiat danskit inatsiseqarnermut ministerianut qaammat ataaseq affarlu matuma siorna allagaqaataa suli akissutissarsinngilaq. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmi nakkutilliisunit atorfinitsitsisarneq akissarsialunnerlu ajornartorsiutaapput. Nunatsinni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfiit arfiniliupput. Taakkulu affaanni sulisussarsiorneq ajornartorsiutaavoq. Inatsiseqarnermut ministereqarfiup parnaarussiviit kattuffiannut akissuteqarnissani sulissutigigaa akissarsianilu atugassarititaasut pillugit pitsanngorsaateqartoqalilersoq inatsiseqarnermut ministereqarfiup KNR-imut ilisimatitsissutigaa. Nunat Avannarliit Killiit siunnersuisoqatigiivi ukiumoortumik Nuummi ippassaq ataatsimiipput. Ukioq mannalu Nunat Avannarliit Killiit imarlu qulequtarineqarput. nunanut allanut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip oqalugiarnermini erseqqissarpaa nunat avannarliit killiit ataatsimoorlutik plastikkinik mingutsitsineq piniutinillu annaasat maangaannartinneqartartut annikillisinnissaa suliniutigineqassasut. Nuannaarutigaara nunat avannarliit killiit ukiumoortumik ataatsimiinneranni tikeraartitsisinnaagatta tassuunalu Islandimi Savalimmiunik Kalaallit Nunaanniillu inatsisiliortunik naapitsinissamut periarfissaqartinneqarluta, Ane Lone Bagger oqarpoq. Danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriat Jeppe Kofod ulluni makkunani Nuummiippoq. Kisimiinngilarli Amerikamiut Danmarkimi aallartitaat Carla Sands aamma Amerikamiut illersornissamut ministereqarfianit sillimaniarnermullu siunnersuisoqatigiivinit aamma Nuummiittoqarpoq. Amerikamiut Kalaallit Nunaannut qujageqqusaaleruttorput. Danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriata Jeppe Kofodip nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisumik Ane Lone Baggerimik ataatsimeeqatiginnikkiartorluni Nuummiinnerani Amerikamiut atorfilittaat Thomas Ulrich Brechbuhl aamma Nuummiippoq. Thomas Ulrich Brechbuhl siammasissumik tamanit ilisimaneqanngilaq. Berlingskilli allaaserisaa naapertorlugu taanna tassaavoq Trumpip Amerikamiullu nunanut allanut tunngasunut ministeriata Mike Pompeop nunanut allanut tunngasunut politikkianik naammassinninnissamik isumagisaqartartoq. Thomas Ulrich Brechbuhl danskit aviisianut Berlingskimut ima oqarpoq. Kalaallit Nunaanni inuuniarnikkut ilinniartitaanikkullu unammillernartoqartoq soorunalimi ilisimavara. Danskit siulersuinerisa uagullu ataatsimooqatigiinnitta USA pissutsini taakkunani ikiuussinnaasunik isumalluutaateqarpoq isumaqatigiissutigisinnaagakkit isumaqarpunga. Atorfilittap Thomas Ulrich Brechbuhlip nunatsinniinnini Amerikamiut nunarsuarmi qeqertat annersaannut soqutiginninneranik pissuteqartoq isertuutinngilaa. Kalaallit Nunaata Issittullu isumannaatsuinnarnissaanik iluatsilluartuunissaanik Amerikallu Avannaata ilaaniinnissaanik kissaateqarnitta erseqqissarnissaa uagutsinnut pingaaruteqarpoq. Nunat killiit naleqartitaat aallaavigalugit Kalaallit Nunaat isumannaatsuiuassasoq kissaatigaarput. KNR-ip Thomas Ulrich Brechbuhl oqaaseqartinniarsarigaluarpaa. Taannali oqaaseqarusunngilaq, aamma nunanut allanut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip nunanullu allanut tunngasunut ministerip Jeppe Kofodip nunatta Danmarkillu akornanni nunanut allanut tunngasunut sillimaniarnermullu politikkimi suleqatigiinnerusoqalernissaa ippassaq nalunaarutigaat. Nunattali qanorpiaq sunniuteqarnerulernissaa suli saqqummiunneqanngilaq. Mange tak, Ane Lone Bagger. Det er en kæmpe fornøjelse. Vi har jo mødtes flere gange før. Tusagassiortunik katersuutitsinerminni tusagassiortut marluk peqataapput, tassani naalakkersuisut Danmark nunarpullu suleqatigiinnerulernissaat nalunaarutigaat. Suleqatigiinnissamulli tigussaasunik suli aalajangiussaqanngillat. Soorunalimi tigussaasumik massakkut peqanngilagut kisianni isumaqatigiissuteqarpugut sulissuteqassallata. Suleqatigiinnerunissap tigussaasunngortinnissaa tassani siunissaq eqqarsaatigalugu takkussissuugut. Danskit nunanut allanut tunngasunik ministeritaavat Jeppe Kofod ministerinngorlaajugaluarluni nunarput suleqatiginissaanut pingaartitsilluni oqaatigaa. Vi starter en proces i dag. Nunanut allanut tunngasunut sillimaniarnermut illersornissamullu politikkimi suleqatigiinnerup nutarsarneqarnissaanut uanga isumaga naapertorlugu pingaaruteqartorujussuit ullumikkut aallartippagut. Danskit naalagaaffiannit suleqatigiinnermi pingaartinneqartut ilagaat Danmark nunarpullu ataqatigiinnissaat. Suleqatigiissutigineqartussallu ilagaat USA præsidentiata Donald Trumpip nunatsinnut soqutiginninnera tusagassiutini sammineqangaatsiarnerata kingunerisaanik nunarput oqariartuutai saqqummiunneqarnissaat. Soorunalimi nunatsinninngaanniit nunarput eqqarsaatigalugu atorluagassaavoq USA-p taamatut Kalaallit Nunaannut soqutiginninnera. Aamma nunatsinniinnaanngitsoq, avammut imaattornissaa, qanoq nittarsaatiginissaa nunarput pillugu Kalaallit Nunaata oqartussaanera annertunerusumik nunarsuarmioqataasutut aamma timitalernissaa sulissutiginissaa qilanaarisorujussuuarput. Tassungalu tunngatillugu danskit ministeriata Danmark suleqataarusunnera oqaatigaa. Altså ikke bare talt om. Naleqartitat periutsillu oqaluuseriinnarnagit piviusunngortinnissaat danskit naalakkersuisuisa pingaartitaraat. Naligiippugummi naalagaaffeqatigiillutalu nunarsuarmi pissaaneqarfiuleraluttuinnartumi soqutiginninnerup annertusiartuinnarnerani aaqqiaginngiffigusunilu immitsinnut pisariaqartippugut. Nunarput Savalimmiullu sunniuteqarnerulissapput, qanorpiarli taamaattoqassanersoq nunanut allanut tunngasunut politikkikkut akisussaasut marluk oqaatigerusunngilaat. Taamaakkaluartorli danskit ministeriata suleqatigiinnermi Issittoq pillugu periusissiuliortoqassasoq oqaatigaa. Vi kommer også til Issittoq pillugu 2021-mut periusissiuliornissatsinnut piareersaassaagut, taannalu ataatsimoorluta piareersassavarput. Aamma, ja, tiden er udløbet. Du skal haste. Jeg tror også, at tiden er gået. Du skal haste videre til den næste møde. Så vil jeg sige tak også. Ja, tak skal du have. Tak. Suleqatigiinnerunissamillu siunnerfeqarneq oqaasiinnaassanngitsoq nunanut allanut tunngasunut politikkikkut oqartussat neriorsuutigaat. Tuluit Nunaanni E6-imi lastbiilimi containerimik usilimmi inuit timaat 39 nassaarineqarput. Inersimasut 38 inuusuttorlu ataaseq qanoq ilillutik toqusimaneri politiit misissuleruttorpaat. Suliarlu toqutsisimanertut misissorneqarpoq. E6-imi tusagassiorfiit allaaserisaat naapertorlugit politiit angut 25-nik ukiulik Nordirlandimeersoq toqutsisimasutut pasineqartoq tigusaraat. Angut taanna lastbiilimi aquttuusimavoq. Inuit taama amerlatigisut inuunertik annaammassuk pisoq alianarluinnarpoq, politiinspektøri Andrew Mariner oqarpoq. Tuluillu Nunaanni toqutsisimanernut tunngatillugu suliat annersaannut ilaasup misissorneqarnera sivisussangatinneqarpoq. Inuit timaat nassaarineqartut kinaassusersiniarlugit misissuisoqarpoq. Tamannali sivisusinnaasoq nalilerpara, politiinspektøri oqarpoq. Lastbiili containerimik usisoq Bulgariameersuusinnaasoq politiit ilimagaat. Aningaasaliisarneq pillugu Saudi Arabiami ataatsimeersuartoqarnissaanut Amerikamiut tusagassiorfii ukiup aappassaa peqataassanngillat. Tamanna pivoq tusagassiortup Jamal Khashoggip toqutaanerata kingorna. USA-mi niuernermut ministeri Steven Mnuchin, siunnersorti Jared Kushner, Amerikamiullu politikerii nuimanerit pingasut nunat tamalaat akornanni aningaasaliisarnermut ataatsimeersuartoqarneranut peqataassapput. Nutaarsiassaqartitsiviilli soorlu Fox Network, CNN, CNBC, Bloomberg Media, New York Times, Financial Times-ilu peqataassanngitsut Hollywood Reporter taama allaaserisaqarpoq. Nunat tamat suliffeqarfissuani pisortat ukioq kingulleq aamma peqataanngillat. Khashoggimimmi toqutsisoqarneranut akisussaaffik tamaat Saudi Arabiami kunngissap tigunikuuaa, toqutsisoqarnissaanulli peqqussuteqarnikuusimannginnerarluni. Issittup imartaani Franz Josefs Landimi sermip aannerata kingunerisaanik qeqertat tallimat puttussimasut ilisimatuut paasivaat. Russit sakkutuui imarsiortut ilisimatusartullu paasisassarsiornerminni qeqertat nassaaraat. Qeqertanilu nannut aarrillu siumugassaasut ilisimatusartut Geographical Society-meersut assilisaanni takuneqarsinnaapput. Qeqertat suli atserneqanngillat. Tassalu ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut tamakkuupput. Sinerissap qanittuani aalisarnerup iluani allatut eqqarsartoqartariaqalinnginnersoq Qulingiluap Qeqqa Oqalliffimmi sammineqassasoq eqqaasitsissutigissavara. Uagut maanngaanniit unnussiorluarnissassinnik kissaappassi.